Ambai tei haina hai lamsogo serje Tripura channel no tako buhuk chorono hingke tini kok salainai je sini borok Agartala Sudripur Deborma hinmano tui ang belai kheno tongmalia tini norok ni bwskango manujak piuka tako tei buhuk chong ang sanamo chongmakhai haisi je o wansa je o bukung kolok tini o gunda bo bahaike kaisa traffic police khlai tongnai rok tongnai no bo bahaike Sudripur Deborma hinui tini jati no tisai bo kok saiman kana sang wansungna nangnai tako tei buhuk chong chongno borok kiriya je bukung bara hingkangkai borok no borok kisi kiriya tamoni hingkangkai borok ni no bisi borok ni si power nung tam khaimannai sini borok hingkangkai cheroma asuk hangkai mo mankha hangkai tei sini Tripura sani bagui tei uansukya bwskango tamongnai saireman mo belai se hamu tini kwbangma no thui thangka kwbangma tini thui thangka norok saimana tako tei buhuk chong tini fire service khainai sini tako bisoi je Deborma no je bwtharjakmani tok pun haike wak sui haike bwtharjakmani abono norok no ang muitu khlaiui maro tako tei buhuk chong tini sini permission riyang sini tako permission riyang no tini bwtharjakmani abo biyang kwmai thangka amo kuno justice kwrwi belai hingke tini sini traffic khlai tongnai no haina hai tini khub sitra Sudripur Deborma hingjago kha tini ama bo haina hai lai thangmani belai tini thilaikya hingka hingke tamo khailai chwng rally ma khlai rally khlaimani pore hingka na haina hai pai thango tini mo bo same to same mo bo hai nongnai tini bono tamo sasti rijaknai to tini Sudripur Deborma hinui paikha no tini thana o romuitlang thangano thana o romuitlang thangmani pore tamongnai thana o tamo khlaijakba thana o thangkai dail bai maisai tongnai aram khai tongnai bas niyamate haina hai phiagiri rohajaknai mono bolai tei tamo khainai boroklai sini borok no direct se bwtharo direct se tokthari bwtharo borok sini borok bungni borok no tini bwthar mano hinui khoda khana norok tako tei buhuk chong anglai khnaiya tini sini borok no mamang tokthari bwtharjakmani simi ang nugo social media o kwbangma tini sini borok bungni borok no bwtharmani abole ang khnaiya khug sitra hinmani khnaiya karon tamongui chwng sini jagao sini thani o kuno mungsa power kwrwi chwng kuno mungsa saimanya abo tamoni bagui wngkha abo wngkha o rang puisani bagui tako tei buhuk chong tini kwbangma minister khlai tongnai rok MLA khlai tongnai rok no ang sanamo chungo tini norok sini borom ganang sar David Morot Singh tini boma haike nokhor kanai di bo saisung tini bokabo tamo party khai tongya diba tini bono ang silot ma khaio bono hambai maro tamoni hingke bo tini sini borok no saknangya khaijakmano tui bo tongui manliya bo saisung fano ma nokhorka phadi mo haike no chwng thansang lainai phadi bwskango tamongnai norok bo wansugui man belai norok bo kaisa borok munisu no tako tei buhuk chong tini chwng wansukna nango tini ang sanamo chongmaka haise tini a traffic jagao tini oino public sini borok hingkha tamon kamba bo kwthui paikam belai bono bwthar paikamo tamoni bagui bini o je dress no nugui se borok mungsa fano khairikya haifano tini nachilaimani bisingtwi Sudripur Deborma hingka abo norok kaham kheno buji mankhana tako tei buhuk chong chwng sudu chera achungma bai wngya chwng gari kawai gurukma bai wngya tako tei buhuk chong norok uansukdi ang norokno
haina hai ma kasar phiro tini sin borok hingka haise je kok kaham sanai no bono tam khainai bono khuk sitrakai honnai te bono bunai toknai mo haise sin borok ka hinsa ni bagui se mo hayungo seng tongnani akhate bono kulugnai tabo hunjangmani sawo bwskango tamongna nor saide man no wan sugui janai seng tabo busuk jarao phai sokbakya tini kaisa borok kaham kok sakangke bono hamya bono sukrungna nayo tini kaisa borok chawi tongkhangke bono sukrungna nayo omon mangsa chaitonglai tongo tini sini borok kwbangma toktharjagui bwtharjagui tongmani amo hingkangkai sinai kwrui takukte buhuk song tini social media o je phaye ang je kokma samani karon tamo ani kokni bisingtwi jara je tirprasa takukte buhuk song norok jara je nai tongnai rok norok bo kisi chale bujiwi manan hinui se ang tini social media o phaye kokma sabaio chini borom gwnang David Moran Singh sar tini bo je nokhorma hai khlaiwi tini jara tirprao je sini tirprasa tongnai rok jotono thamsa khlai nokhokangke tamongnai bwskango phainai phan manai sanamo sungya asuk kok rokno ang kok kaham sakangkai ang no hamya mano aboni bagui sanamo sungya tei sayabo tongmanya seng thamsa wngkhangkai sini tamle manya ang naiba tini bubagra sini bagui kaham lama naitugui tongo tini kwbangma petwa setwa rok khlai tamo hinui sa bubagra no hamya hinui sanani tei bumung khowui tolao khiklainani tei lachi murna simise borok sawi mano asongnai sitong norok a video no bo kisisa nainedi je Choudhurypur Deborma hingmani a video no a musukni bumkhangno।